Sa dinuman ti ayan mo, biyag ko. Ang talinad ka, asibibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adanggayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti maudi apaset ti makalawas sa pakasaritaan arapauluan. Karbengan nga agragsa. Dito'y drama tayo. Sonata ni Ayat. Together, kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. Sakbay adimteng kariti nagtulagan ta pakitaan. Dadlaw ko, nga dadagiti mararbayan a lalaki. Nathaniel, kasanong aro din tayo eh? Jakla kumakait nga bagaking ka. Amok amadanagan ka. Nang bayad lakid din ni Mr. Gonzalo, itimang sipot amin agaraw ko. Amo ka di mo magustuhan dito nga bagakan ka. Mabalik ko amat ngamin nga balay ti pagsaritahan ta. Alam, inkadang kumudlat ta tinakipagkitakan ka. Ako yung dato nga gawid. Sigurado asaan ka amiramraman. Ay ayadam kakadilat ta ni Mirasol. Wen. At na kahit asawan na ita sa lutsod mo. Masya naklaunayan kan kwa na. Kat madanagan ak nanyat mapasamak. Amangan na nasaysayat no lipatam laanan. Panagkunam, makapasayat nga taking kuwana ti panaglinipat mi. Amangan no adda adi na masarkad ang tila dingit na. Kat dangran na ti pakina. Masirib ni Mirasol. Saan naman katangaramidin ti kasta? Amok ang managbutang iti Diyos ti gayam ko. Jak amo no umno dayta asing-asing mo. Gaputa kaawatan dayta ngayon suko kon ni Mirasol. No talaga da kayo tinahikari iti tunggal maysa. Uray anyak mapaspasamak. Da kay tulat dati ang katuluyan iti kamaudyanan. Dayta mo talaga hindi bagam kanyak. Saan tala kuman ngay may ditoy? Sige, gawitan. Makagura ka kadi kanyak. Nabayagan nga gayim ta. Agyaman na kiti pa ng isak sakit mo kanyak. Ikarim ko makanyak, Elma. Di mo tubaybayan ni Mirasol. Dayta ti amok akasayatan ama pasamak ita anak. Aglinipat kayo pailaang ken ni Mirasol. May turak ang mabayag adi ka magkita nanang. Ngam ti mamimpinsan nga glinipat kami kat saan. No saan mo akabaulan alipaten. Italimang mula angan di tapusaom. Nanang, kaano nga ta ama ipaay
Ti hustisya iti day di tatang. Numabalod ni Mr. Gonzalo. Nawaya kaming kay ni Mirasol. Sigurado nga agladingit ni Mirasol no mapasamak data. San kadiya kastamo tinagpasaran tayo di? No talaga ngay ayatam ni Mirasol. Saan mo akalikaguman ti panagliday mo? Ngam no pagayatan ti Diyos. Dumteng to ket dumteng to itinay tuding apanawaan. Dahita ka ditikon ko na manapunno ni Nathaniel ken ka. Dagito'y aladawan ti pamanagnag. Nakadekdeket ti panagsarsarita da kinelma. Amok, kaya't yo asabidungan ti panunot ko tapno lipate ko ni Nathaniel. Sinayang mo ti kinasirim mo. Nagbalin kan anak kamamag. Timbilang mo agayem. Inagaunan ti kayan nayat mo. Kat, da kayo papa. No napatagak ka da kayong anak yo. Pagragsakan nyo ka di ti panagladingit ko. Mirasol, kaslakit din di ka makasara kiti sa bali a lalaki. Sige papa, sumrag ako ni ti kwartok. Sapay lang ko matamari ingan dakpay asibipin. Op. But ngen nakitin. Ni Nathaniel, anya nga tatibag ka na kanya. Anya pa lang di bagam kanyak. Sanak abot-bot ngen. Urag sasango tayo iti korte. Amo kasan kayo akabalan. Nabilig kayo na itapak na kayo. Naimbag, tamom dayta. Napanunot kalipatan langan ni Mirasol. Ken, agpagpakasya ka na kayo. Palubusan da kami kumangagsarita, iti maudi agon daway. Tapnoan niya. Oy, sanak nga lilawen. Kunam nga ta amasikapan na. Pangasyo, para iti maudi agon daway. Saan? Sa anak nga umanugot iti kayat mo amapasamak. Saan kayo apulos a makapagkita kini Mirasol? Nangagkwasi ka ti kinasarita ni papa iti cellphone. Iso nga karigatag ti nakipagkita ken ka. Talaga ka di akayat mo ti makilinipat kanyak. San ka alipatan? Italimang kalaan di pusok. Kasladyak kabalan Nathaniel. Malaksid lumagsat ton ti angas ko. San pa'y akan ibusanan ti amin. Adanay tuding nga panawan. Agsabat tumot lang ti talanta, Mirasol. Sapay ko ma. Tasan kanto ang makasarak iti sabali ang babae. Ikarig. Sika lang ti heta. Ipamaysak pa lang trabaho para iti masakbayan da. Sige. Sakbay ang nuktalan ni papang mo. Pumanaw tan dito'y. Namamalin. Tiyakon kayat nga ginadayo tapay. Kasla sumardeng ti panagpitik ti pusok. Girl, I need you. I need your love. Uray kasano ti panangyarado dayjay a Nathaniel iti bagina. Santo nga umasinso ti panagbiag na.
Anya ka di pa lang ti sapulan niyo, Papa. Natungpalan ti kayat yo. Uray na sa ampara kanyak. Linipat ko ni Nathaniel. Rumbeng lang! Gaputawan tinasaya at aganabem kinkwana. Papa, nagasat kayo. Nagsakripisyo ti ama ni Nathaniel para iti waya-wayayo. Ita, nakabakbak nang kayon. Anya dayta ngay bagbagam. Nakaliklik kayo. Uray kay papanantipan na kay sakripisyo ti may sabyag. Naibag, tanakaadal matlaang ni Nathaniel. Anya dayta ngay bagbagam. Kunak man no linipat mo ni Nathaniel. Apay ngay saksakit mo pa lang. Aguli makam. Saan nyo kumasayangan ti pan na kay sakripisyo ti may sabyag? Saan kayo nga agaramid manan iti may salungasing itilintag? Mirasol. Tunggal madatngan kayo nga agsarsarita kini Mr. Ragwal. Ide pa nyo adagos ti cellphone nyo. At dapay na minsan apa nagsarita yo kani Toby. May papan kada kayo tinagsaritaan mi. Iso ano pa siya rin naka sangwam. Adda ka din panagkatap ni Mirasol kanya. Diyak magustuhan ti panang balag na kanyak. Sa anak to mabalod. Gaputan no sana tong palan ni Mr. Ragwal tinagtulagan mi. Diyak bumdeng asya ka mismo ti mangkudas kenkwana. Dandani ka na ayon na marabian ka nga agawid. Kasi ta, parbangunan. Sandak ko man ngayon nanang. Miramraman kayo ang mapuyat. Nalimad ka di paylaang nga kitkita kayo kini Mirasol. Nilmalangan ti pakatamagak may panggap kini Mirasol. Nabayag pa kidinasan kami anak sarita. Kanain ngamin ti overtime ko iti trabaho. Ipaayam kumamat ti ina na ti bagim, anak ko. Ang mga numakaala ka iti sakit mo. Nasasaya no kanain ama kumikumak nanang. Panagkunak. Di mo pa inaan-anay analipatan ni Mirasol. Nung ata, ibawing mula ang ti imatang mo kin ni Elma. Awan panahon ko iti deta abanak nanang. Kan may sa, nasingad kami nga gagayam. Unay na itapan ang kitam kanyak, Elma. Amangat na niya ti pampanunot na may panggap kanyak. Pilya day ta nga isem mo. Inaldawa pumimpintas ka, Mirasol. Talaga? Oh, agkatawa ka pa yan. At dansakat mang parparagsakan ka. Ikarkarikatak ti agbalin a naragsak, Elma. Masansan ka no pa iti panagkuyog yung agpasyar ka ni Toby. Amangan na madamak kuntulangan nga kasar kay gayaman. Sanak to nga gayat iti sa bali a lalaki, Elma. Ada ka rin karimi ka ni Nathaniel. Anya? Mangnamnama akay ti may sangal daw kat... Ulitak. Ikarkarigatak lang ti agbalin a naragsak. Iti kinabayag, ajak ng sangot ti nagparlailang. Aron ni nagbaliwan na iti alugar, Elma. Di mo ibaga nga imadayon ti pagbutakan ti daluyon. Saan? Wunsa? Kaslakas tang agpaiso. Agkarno bata.
No saan naklangat ang inawis ng pasyar, ang mga no saan tapila nagkita. O niya, kumusta kan? Nasayan, Mat. Bakumi ko makiti trabaho. Ni Mirasol, kumusta na? Ay, namnamaglatan nga damag ka, may papankin ko na. Naragsakan ni Mirasol. Masansan ti pa nagkuyog da kini Toby. Kasta ka di. Wan, ngam... Apay akilata limiday ka. Ako, naragsakak. No naragsak ni Mirasol. Ang mga nalipatan kit dininatan niya, tinagtulagan niya. Ang mga nurabi into na makasangput day jay. Saan abali na? Umay tulatan ni Balay Ay, Elma, paburak ada kayo ti agkatuluyan. Ala, saan to ang mapasamak day tanana ditas? Taag patinggala iti panaggayam ti relasyon mi kini Nathaniel. Amo day ta ni Mirasol. Agtalik kanyak ti gayam ko. Kat pulos asaan ang madadaal day ta panagtalik na. Kaputa, aging ka iti panaggayam laeng ti relasyon mi kini Nathaniel. Ay, wan gaya. Kumusta ni Mirasol? Naimbag man ta nalagi piyo mata kumustaan. Maragsakan lakit di. Napimpintas man itan ni Mirasol. Iti kinabayagan asaan da panagkitkita kini Nathaniel. Nasursuro dalaki din alipatan itong galmaysa. Girl, I need you. I need your love. Naragsakak na makitkita na iti opisina. Kamno kasto yun nga agmay-may saak. Saan man lang agparik na ni Nathaniel kanyak. Namimpinsan ka din alinipat nak. Rumuarak pa ilang dito'y kwarto ka. Pintos launa na ito adamag, Mr. Angkoal. Nawadwad man ang pagbingayan ta. Isumat lagayam anak kasilaw payla ti salas. Anya nga pati pakaragsakan launay ni Papa. Ni Mr. Ragwal sa ti kasarsarita na. Ariglado. Mang paangayak iti parambak dito'y balay. Awi sa kamin nagagayom tayo ang negosyante. Papa, Oh, Mirasol. Itay ka kanipay. Kunak man umat maturog kan. ni Mr. Ragwal man ang ti kinasarita yo. Wen, adan dumangay a parambak dito'y balay. Itno kumainaklon mo ni Tubi. Matulagan ti kasaryo. Iwaragawag to kuma intun maangay ti parambak dito'y balay. Nagarbo na ito apas kan. Akakapintas na kitilugan na nakaparada iti kiti kalsada. At siguro amin na negosyante agagayam ni Mr. Gonzalo. Kas lama pa ina ko nagtuloy. Agawit tan sa langan, Nathaniel. Or-uray na kalakit ni Mirasol. Angkan, katakan anlat ka. Agyaman nakitipan ng kuyog mo kanyak. Ngam apay bagan ano din ako. Naduhatan lang kuman atuman. Amangan makadlaw ni Mr. Gonzalo nga daak. Sige, sumaron mo akin itong madamdaman. Sige, mapangkan. Kunaklusan ka na dumtang. Itay payasang kasurot nak nitong BL ma. Kasta? Ay, nagadugayam ti sa nga iliyo. Danda ni sa anak nagtuloy itayan. Anya di nagtuloy. No namin anon ang nagsubliak iti ruangan. Mabutbutan nga ka ni Toby. Diyak magustan ti panangkit-kita na kanyak. Aglalo ta nakainuman. Mabiitak lang ha. Agawid akmat lang inton madamdama.
Anyang agawid. Nakita nga da kasarsarita mi tayo lalaki. Kasla ni Nathaniel. Ha? Mabit lang, Elma. Kumaribuso na iti tao iti as nagtilamisan na papakan Mr. Ragual. Pulis! Awan! Pulis na gijay! Anya di kayo kasawal na ito! ka! Mr. Aguala! Ano di kaya ta sa una doy? Apay na pulis! Papatayin ka! Ay! Toby! Saan? Di mo dangran ni Papa! Anyati ko idi ka na kayo, Papa. Saan nyo kumasayangan tinay sakripisyo, abiyag? Tapno laang nawaya kayong agbyag. Eta, si babalod kayon. Oh. Sana kumasangitan nga. Anak. Makarwarak na lang nito apagbaludan. Uwan, ado ti kwartayo. Ngam nadagsan ti kasuyo. Malaksit ka na iti illegal anig ko siya apan naglako iti droga. Sumusungbatan niyo pa iti pan nakapatayo ka ni Mr. Ragual. Rumbang lang nga pinatay ko. Liniputan nak. Kaya't nak nga isagmak karag iti pan nakabagiti lindag. Rumbang lang asong batan niyo dagiti nagbasulan niyo, Papa. Agbaliw kayo kuman. Damdamalaan at tanto siguro ni Nathaniel. Ay, kumusta gayam ni Mirasol? Nagapuak man ni balay danana. Sumagmaman ng aldaw o di sumsumrak iti opisina manipod na balot ti amana. Ay, kita laang tibiyag. Illegal gayam dagiti dadumaan negosyo ni Alfonso. Uwan nga rod, nana. Naliklikan ng agpaiso ti pan nakabalod na iti. Ngam nadagdagsan mo't ti sangsangwan na akaso. Oh, Elma. Narabayan ka mga malatiw. Kwa, kasano? Kadayon nagsangsangit ni Mirasol. Kasapulan na ka, Nathaniel. Elma, Jack pulos binaybayan ni Mirasol. Kanayon ko akasarsarita. Nawayatang agpayson, Nathaniel. Ngam, anya ti kasukat na. No dinangagnak ko man ni Papa iti. Mirasol, maawatak ti marikriknam. Idi pa lang agat atapak. Nga dailimlimad da ka ni Mr. Ragual kanyag. No saan ananawa dagiti pulis. Amangan no napatay ko man ni Toby. Kapo iti panang paltog ni Papa ka ni Mr. Ragual. Wan. Gat san lang nga dita. Naduktalan pa nga dapan nakainahig na. Iti pan nakabalod da iti tatang. Kanti pan nakapapatay na. Iti rumar ko man iti pagbalodan. Inararapaap ko ang nawayatang agpinatag. Ngam iti sana kastoy awakas. Nagsamlaunay, Nathaniel. No kadag ito panawan, kat di mo pa'y kasapulan ti pamatag ko. At daklat ay tisibay mo, amangan dingay king ka. Nathaniel, santa sayangan ti kutaway tang agragsak. Kapoy tinapasamag ka ni Papa. Karbangan ta ti agragsak. Kalpasan dagiti panubok adimteng iti ayan-ayat ta. Wan Mirasol. Karbangan ta ti agragsak. Girl, I need you. I need your love.
papagayam, tinaggibusan ti makalawas sa pakasaritaan tayo ditoy, Sonata ni Ayala. Inikan biyag dagiti papagayam nyo ti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Geraldine De Somala, Leti Astudillo Aquino, Cesar Bayeng, Luvimin Aquino Sr., Soundmaster J.R. Sister Aquino. Musical scoring Jimmy Garbin. Insurat Parity Radio ni Delphine Dumayas. Iti direksyon Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can. Ti kadakkelan a game preserve ken wildlife sanctuary diti Pilipinas ket masarakan iti Kalawit Island probinsya ti Palawan isu ti kalawaan na paset ti daga kadagiti amin a probinsya. Amuyo kadi nga iti India kaadwan gayam ang panagasawa ket arranged marriage. Iti survey babaen ti Center for the Study of Developing Society CJ Delhi kadwana ti German Foundation ani Konrad Adenauer Stiftung ti nakatakwa ti nga to a bilang 84% kadagiti Indian youth no agasawa daman ket na itulagda. Ti kadakkelan a Philippine wild animal at tamaraw a kapada na itinwang ket masarakan laeng iti isla ti Mindoro. Lake Lanao, isu ti second largest lake ken mapapati a kaunigan maibilang nga major tropical lakes iti Southeastern Asia taeng dagiti endemic cyprinids a masarakan laeng iti Lake Lanao. Dagiti tattao nga dagagayam na kat at atidog ti biyagda. Dagiti tattao nga aktibo iti social networks ken gagayam a kapatpatang ket at atidog ti biyagda may kumpara. Kariti kaming ti familyada segun daytay ti takwat dayti researcher manipod Michigan State University. Iso na dawaya mapan makisarsarita kariti gagayam ore ag merienda kayo laen. Ako ay karang basolag. Pakawanin na kuma. Umdas ko man ti makikita maapan nakadusdusak. Suka iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. Numasugat ti puso, ket salukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso. Nasaan agubwayan ti kura. Sa balipaya drama ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sugat iti puso. Ti napalabas, nagatap ni Attorney Flores anilura tinakalugan iti kotse asursurutin na idi mawag ni Maureen kan kuana.
ket agur-uray kano ken ni Miles iti balayda. Saan anailinged ken ni Laura ti panang sursurot ti abogado ken kuana. Inkadeng nangarod ti agparang iti daytoy. Naglaok akigtot ken pungtot tinarik na ni Attorney Flores idi nabigpig na ni Laura. Kalpasan dayta, nakapungtot met ni Maureen ta saan na amaawagan ti amana. Madamdamapay imawag ni Mrs. Salva ken kuana. Karabyan na nabartekmanen ni Maureen na simmangpet. Ket nasangpetan na da Bernadette ken Brian nga agsarsarita iti salas. Inistorya ni Laura ken ni Alipio ti panagkita da ken ni Attorney Flores. Ket ita gagayem adtoyan ti tuloy ti nobela na Pauluan. Suga ti puso. Hello. Abalayan, kunat no saan nagmani na sungbatan. Anya ayan tinapasamag ken kay di kalman. Adda na patag ngay nasikasok. Parbangonan iti makasangbetak. Adda ka dinas ken ama amuak. Ha? Kasanuitan. Anda ni awan turog ko abalayan. Maturog ako mapay lang. Awagan kanto na makaringak. Katibagag, no sadino ti pagsaritaan ta. Amok ang kayat mo ti mangliklik kanyak. Dumakdag kel ti atap ko nga dailimlimad mo kanyak. Ha? Adda ka di pa kay naigan ni Laura iti daytoy. Tapno maminggakan. One. Adda pa kay naigan ni Laura. Anya aya dayta na duktalam may panggap kini Laura. Nagmalmalam adi nakintaltalag. Malagip ko manan ti panakaalilaw ko. Adda ka kadipay abalayan. Magaturturog aklaunay na balayan. Urag kita tantoin ton madamdama. Sige, inton madamdama laangan nga kasarita ka, Floro. Hinidip na latan. Talagang sa dinamudag pakada. Mawanan niya man na no ibutak-tak ko dagiti negosyo ako ka ni Laura. Ngam kasanon nubalsanak ni Laura ket kayat nangagsusubang kami kada maurin kan. Wah, day tatisan nangaramidan. Baknangan ni Laura. Nagsaruno ang nagsardeng tilugan nyo kinilura dito'y sangot ti balay, Brian. Pimanaw mo't ladagos ni Mami. Or-orahin ka no ni Norman igi opisina. Adda ka no napataga pagsaritaan da. Intulnog naklaang ni Mami dito eh. Nakaumayak matan iti na minsan. Brian, kayat mo ka di makipag-night kayo kini Mamim dito'y. Dahil ko na ni Mami. Imayak idin dito'y. Ngam italaang ang makita. Anapintas dito'y unag. Aday tingato ti kwartuyo kini Mamim. Paikantulangan iti aircon inton ag-night kayon dito'y. Pairkunan langan ti si Bubukal abalay, Lolo. Numaawis kunto ni Bernadette. Ipasyar kunto dito'y balay. Anya? Nagsakit ti ulok. Maulaw ka bumangon.
Ay, talaga nalaos ti Bartek ko'y dirabi. Akasang da, Chay. Nagmalmalam kami kini Miles sa nagininom. Diya ka mo. Nukasano nakaawid ak. Malagip ko. Nadanon ko da Brian kan Bernadette nagsarsarita iti salas. Talagang agpimpin natin kalaunay. Hamangan no pagamom na ta agasawa na din na oras. Kababain launay kan ka, Brian. Nabartak ni Mami dirabi. Awagan ka kumay dirabi ta nagpakada kamot kami na tinoras. Pasensya ka lakuman. Mabutang ka kadi apagungtan na kan ni Mami? Saan? Naawatan ti pamilyam ti relasyon ta. Saan ka di? Brian, imbilang da ka nagamang ti pamilyami. Ni Mami lang, tikas lang. At ayo tirik nanakan ka. Saan ta napagsaritaan data? Kung nagayam ni Mami, makipagnaed kami kini Lolo, iti balay na. Ipasyar kanto inton malam no kayat mo. Kas naibaga ko ni Daya Balayan. May banggap kini Laura di pagsaritaan ta. Nagkita kayo kadi kini Laura? Wano, amumon ti pagnaadan na. San laeng at ipagnanaadan natin na talak. Amok pa yan nagiti negosyo na. Talaga ang negosyanten day jay Laura. Nangalaan na nga tayo ti kinabaknang na. Ado tinakakumiko makitikalman ni suasan ka na sango. Kata niya, dagiti negosyo na. May salangad dami ni Norman kadagiti negosyo ni Laura. Aniya ti kunam? Ni Norman ang naggapoy di Amerika. Kasda nga rod? Tao lang ni Laura. Kaya't mo asawan. Naggapo ni Laura di Amerika. Wan? Ngam kasano kumana pa sa mat dayta. Apay ngagpungpungtot kayo adimtang dito pisinak, Mama. Orela nakigtot nga ardi. Talaga makapungtot ak unay, Rosano. Dak magustuhan da ito'y anaamuak kini abalayan, may panggap kini Laura. Anya da jay? Dami kanulang ni Norman kadagiti negosyo da ito'y a Laura. Bak nang gaya man ni Laura. Narang ay kano ti pabrikana. Dayta ti pagpungtutak. Binangon na ti pabrika tapno kumpetensyaan na ti faktorya. Agduma ang negosyo ti faktorya tayo kan ti pabrikana. Sabali ti produkto da. Ngam sumagmamano at trabahador ti faktorya ti malati iti pabrika. Saan kadi apanang kompetensya dayta, Rosano? Kaya't natayo abalsan. Saan nyo kumapanunutan dayta? At dakarbangan tayo amin ngagbiag. Ikalintag ang pailaang dayjay a babae. Ay ayatem kadi pailaang, ha? Ado na tawen tinaglabas. Agpada kamin ka ni Laura nga daan bukod a pamilya. Tsak kayat nga adda a mariribok ti panagdinami ka ni Maureen. Balasa nga ni Bernadette. Ti pa kasi daawak launay. No kasano anakapan ni Laura ije Amerika. Malaksit no illegal alien. Ijay tun pala pagsaritaan tayo dahil taabanag, Mama. Ano ti aramidag? Kuna ni Norman na kayat nakakasarita Atty. Flores. Apay pailaan. Amom ka di.
Asan pa yan nagmaumaw di bungdot ko. Aglalo ita takasang sango ka manan. Awan basol ko kada kayo. Wano. Pungtot, wano butang day tamarikrik. May saak nga abogado. Anya kumati kabuteng ko. Anya nga tati aramidan ni Mrs. Salva. No maduktalan na agapu kada kayo anagatang ko tinagtakdaran da ito'y pasdag kan iti pabrika. Kat panggap mo ngay butak-tak na itakin ni Leonardo. Amangan no kayat mo ti agpakpakaasi kanyak. Asaan ko maamaamuan da ito'y damaurin kan Mrs. Salva? Ha? Saan lang at tinakuspag nga abalayan niyo ti kabuteng niyo? Ngam ad-ad na pa'y akagura na kayo ti bukod yung nga anak. Aniya, may turad mo na itang ibaga kaniyak. Kaya't mo ngagkornoakin ka, Lora. Awan timbaga kakasta, attorney. Adapay ka di sa bali nga ibagayo. Amoyo, saan ang maibibos ti trabaho dito'y opisina? Nagapo ako di balay. Ngam saan ko nadano ni Jenny Daddy? Awagan kayo kumata damagak no nagkita kayo. Ngam adda kay matem. Saan kami pa yan nagkita kini Daddy, Maureen? Amang ano aduman ti pakakumikuman na kadagito yung aldaw. Awagak ni Daddy ito madamdama. Anya nga dati mapaspas sa makankuana. Sige. Agi na naakla iti kwartok, Maureen. Uray siyak mat mami. Ituloy ko ti maturog. Orenton malaman nga awagak ni Daddy. Barang madanon konton, itse balay. Amok na niya ti pagbutbut nga niya Attorney Flores. Saan nala kayat nga ipadlaw kanyak? Antan tumatla pagpatinggaan niyo anang iruruman kanyak. Oray jak agibalas. Masing-singir kayo. Mabutang itibukod na nga niniwan. Ni Brian. Hello, anak? Itay na pa anak iti balay ni Lolo, Mami. Kinunakin ko na, nga ipasyar ko ni Bernadette ijay. Anya? Ipakadak mo't lang kada kayo. Adakan ka dayta. No kaya't lakit din ni Bernadette. Napintas ti balay ni Lolo. Nadalos ka na dalimana. Kaano gayang maagnaod tayo, ijay? Paikak pa iti aircon. Kasaritak gayam ni Norman. Tamakisarita iti mangikapit iti aircon. Pairkunan nyo ti si Bubo Kalabalay, Mami. Wan, talaga kasta ti planok, Brian. Malangarudan, katada pa'y aramidag. Bye. Umas asidag na umas asidag. Tsak maala ti riknak ang makisarita ka ni Brian. Tapno may kondisyon ko ti panunot na. Kat nakasagana iti anyaman ang mapasamak. Pilya day ta pa nag-is-iso mo kanyak, Bernadette. At dan sakit di pampanunot ang pangsutil mo kanyak. Saan mo ka di kayat? Naragsakak bayan? Uray si ka, naragsak ka da makisarsarita ka da minchikan day na. Nakita na kami gayam. Di ka di madanagan. Sana kag selos. Gaputag talakakan ka. Uwan gayam. Naipakadakan ki ni Mami. Mabalingin ton maminsan langan ngay pasyar na kadya balay da Lolo Alipio. At da ngamin napatag nga aramidag, Brian.
Kagura ken babalawon naklakit din ni mama. Numaduktalan na anabayagan nga amok dagiti negosyo ni Lora. Di mo rin ti pampanunutek. Ad-addan tumanan tigura na ka ni Lora. Pasurukan na 20 atawan tila palabas. Ngam saan pa yan nagmaumaw tigura ni Maureen ka ni Lora. Itilagsid niya naramid ko amin na kabaalak. Anang iparik na iti panagayat ko kinukuana. Ngam tibasol ko. Aginggat ingana. Ngamin. Naunag ti sugat a pinarnuay ko iti puso na. Ken nasa umatimpalay ko asugat iti puso ni Lora. Kariring mo pa ilang arak manan ti sangsangwam. Ha, Maureen? Oh, baybayan da kadilahan dad. Dahil to'y tiragsak ko. Anya, nagmalmalam asan kayo, anak kita itinapalabas ngal daw. Agparparig na kanyak. At dailimlimad jo. Adyak kaya tamamuan niyo. Hindi ako marita. Apaya siya ti pagsaludsudam, dad. Mamak tumatlaan. Kat no mamak. Maureen, Kanyak. balbalagan na kadingaman. Dad, apaya makaungat kayo kanyak. Anak dak. Sa narumba nga gilimad kayo kanyak. Isardeng mo day ta panagin mo. Awan pulos liwat ti panagin mo. Naghimas ti arak, dad. Oo, uminom kayo man. Amoy lang nga ruda na dyak kaya ti mabibiyangan. Ay, panawan kay manlangan. Ay, Maureen, agsop! Delia, nga istisa. Binitbit ng ti arak. Malagip ko. Sipod naman na nga da relasyon da Rosano ken Lora. Rinugyan ng dagbarte. Manon atawan tinapalabas. Balasangan ti anak da. Bilibak met. Iti day ta akapaot apanagin inom panagsigsigaryo na. Pulos asaan anagsakit. Dito'y balayo ti di mawasak tatang. Kunak no madanon ko da Brian ken Bernadette. Imawag namin itay aldaw. Kat impaka na nga ipasyar na ni Bernadette dito'y. Awan damit ket ne rumabiin. Nasayat ko maata dito'y kayo na mga rabi. Amang ano sandaan na tuloy. Amang ano nagpasyarlat ta siguro ni Brian iti balay da Bernadette. Anda, kay papanan tiyangas mo itinaunag. Imay ni Atty. Flores iti opisina itay aldaw tatang. Ne, talaga saan nakanginggan? Amok. Ada kabutang na mapasamak tatang. Saan ko nabasol? No isuda nga katugangan ti agsubang, gapo iti kinaagom ni Atty. Flores iti kwarta. Basol nanday ta. Awan manen ti asawam Rosano. Talaga at di na maliwayan tag kasino. Saan pa'y matarabi iunay, mama? Ang mga lodalangit ay nagtibarkada na. Numaamuan ni Maureen ti may panggap kadagiti negosyo ni Lora.
Jack lang mo. Kada kayo, mama. Saan tayo ang mapawilan no kaya't natiag negosyo? Nga maapay nga itipay asidag timol. Agasem, inunaan na tayo ang nagnegosyo iti call center. Sa nagpatakder iti pabrika. Anya ti kayata sa wanday ta. Yala, isardeng tayo na pagsaritaan na ito. Ang mga sa bali pa iti pagtungpalan na. Sige, panawan kayo pa. Saan kami natuloy kini Bernadette? Anapan iti balay da Lolo Alipio. Ado ka no ti aramiden ng assignment. Nabayag ka nga ruda na si Mang Pat. Apagsipngot itay, mami. Nagaramidak pa iti assignment ko. Nasayat law, Nay. Nadaddo ma. Agpatulong ako ni Bernadette kadag iti assignment. Amarigata na kamang sumbat. Dakal nga ruda katulungam ni Bernadette. Agpaiso deta, mami. Naimbagkit di. Tasaan nga agsilos no makita na amakisarsarita kadag iti kolehiyala iti universidad. No mapagpauyok. Amang ano saan na kun amatulungan pa'y. Amangan kit din no masulisog ka iti sabali a babae, Brian. Mami, jak kahit apasakitan ni Bernadette. Amang ano dayta ti pakabasulak iti pamilya na. Anak, langam tinapuyatan. Ngam, napintas kalata. Agyaman nak tadi. Ay, talaga na po yata nak. Itong mga trabiin, hindi mailapas ko dagiti assignment ko. Agkapiyak man man. Nasapakan sama ta si Mang Pat. Sumipngat din daddy. No saan kumaga po ka dagiti assignment ko. Natuloy ko makimuyog at kapimasyar iti balay da Lolo Alipio. Kinasarita ka no ni Tita Laura ang makipagnaaddan iti balay ni Lolo Alipio. Nakaringan ni Mama. Bernadette, ni Lolam, amangan numangin na ka. Huh? Apay, Daddy. Di tangatan ti pangrugyan asaanan ang makailimad ni Rosano ken ni Bernadette. Gagayam, di uliwaya na denggan ti tunggal pas at tinobela ang napaulwan. Sugat ti puso. Nobela ken ni sursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon, Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ad-ado ti suya abngam ti panag-breakfast. Iti unos si panagbiag ti may sa tao, mabalin ang makasuyaab iti 250,000 times. Sagun pa iti eksperto iti dito panagadal numadanon ti tawen a 70, maminsan nga 10 adaras ti kada aldaw, ang nagsuyaab, maminsan la anamiga. Ti katayagan abantay dito Pilipinas ket ti Mount Apo may sa volcano a masarakan ijay Mindanao. Ti tayag na ket 2,954 meters wenno 9,686 feet. Ti Met Mount Pulag dito Luzon ti may kadwa a katayagan a 2,928 meters wenno 9,604 feet. My God! Kuha kay Dan. Makasin! Di na pagaramitan ni Tita Gas!
Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti tanam ni nanang mo. Aywanan kan padakalat ka anatingkar. Iti laksid ti may talimang agura. Naitalimang agura. Nutigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti paragibalas. Naitalimang agura. Sa balipay apakasaritaan, araadaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biyag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimeng agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimeng agura. Tinapalabas, nagpadaya da Don Placido, kas panang rambakda iti panakauram dagiti balay, dagiti katalunan da. Nagrubat mat niya anghelo, ket napan iti purok dagiti kakadwada anauraman. Tenyawag da kenkwana, nga dan dagiti otoridad nga gimbestigar iti napasamak. Iti mansyon da Don Placido, adu pa lang ti tao ang makidaya. Ket ita, adoy tituloy tinobela na palwan. Naitalimeng agura. Papa, ado ti may kimamakam ngo may makidaya. Iso nga dumanan ti tao. Pabusuyan tayo latay dan ngagpanda ka mga niya. Tore kita duma tinagatasar pa ilang ataraon. Wan, Papa? Ambom nakaragragsak ako na ita. Tauray no sana natuloy tinimoliso ni Santa Ignacia. Natuloy mo lang ti pan nakauram dagiti babalay dagiti katalunan tayo kapo iti uram. Damananawag ko. Sino katada ito yung umawawag to saan ba na nakafunbok? Hello? Hello kung nakakapayat di ka sumungbat. Hello! Anya? Sino ka? Anya? Miguel? Anya ti pagamtapay ng mawag ka? Ha! San man at tilang at di pagpabasol mo, awan na mumi, iti pan nakauram ti babalay dagiti katalunak. Agwadwa ka? At apem nga dapan na kay naig ko iti pan nakapuor dagiti babalay da. Ha! Pato apangkis. Sana tiladang at arapan nyo. Nang runa, no awante bidinsayo. Ah! Pato apangkis. Surunkon? Oh, honey. Sino dyan mawag? Ne Miguel. Ne, itamang pa niya mawag kan ka? Anya timbaga na? Imawag tatapan na nga dapan na kay naig ko
iti pan nakauram dagiti babalay dagiti katalunan ni Santa Ignacia. Anya, simbergwensa. Amin sabot na adakas ama pasamak iti purok dagiti katalunan tayo kat sikat ipabasulan dani. Wan nga rod, talagang awan panagbabain dagiti arat tao. Awan pagdanagan nyo. Tadagiti pulis ti nagsaludsod. Ken dakkel ti pamatik ani Don Placido ti mastermind iti napasamak nga uram. Awan ang dagiti babalay mi, Angelo. Kakabsat na nauraman. Saan kayo kumaunay nga gladingit? Agtitinulong tayo amang patakdermanen kadagiti balbalayo. Nagyaman kami, Angelo. Wudgayam, imawag kanyak itay ni Mayor. Ket kuna nga daited na tulong kada kayo anauraman. Mangted karo iti materyales, apang patakdermanen kadagiti balbalayo. Placido! Placido! Apay manan nanya ti damag. Kalkalpas lang ti dayang addaman ang nasagap mo addamag Agripina. Talaga nga adda. Kat sigurado amarurod kamat no maamuam. Dagas nga ro dadamag no kasta. Wan, kanrumbang unay amaamuam. Ibaga mo no anya da ita addamag amadi. Imbaga ti maysa kadagiti amigak. Nga tulungan kanu ni Mayor dagiti nauraman. Pato apangges. Naglano nakadagda kasi tayo na damag tinsang bud mo. Awan bibiyang ko nga oray tulungan na ida. Angam, nanyaglas iti dulong. Bangted kanu iti construction material para kadagiti mapatakdermanen ababalay dagiti nauraman a residente di Santa Ignacia. Anya? Agpatakder dagiti nauraman iti napimpintas abalay ngam iti sigod adi mapo ababalay da. Kat iti mismo ang nagdiswan metlaeng iti sigod ababalay da ti pagpatakderan damanan. Saan na mabalin Agripina? Di ako ni malubos. Nga damanan tumakder ababalay kadagiti nagdiswan dagiti babalay da adim mapo. Hello, Angelo. Apay nga mawag ka? Sa anak pala ang makaawit tatang. Takuyugag lagi tinauraman iti opisina ni Mayor. Anya? Anda nga min karina at tulong kadagiti tinauraman. Iso ti mapan mi alaan. Nasayad nga ron kasta. Kat kumusta nga ron ti investigasyon na iti otoridad? Duktok talent na pala ang tatang. No asino dagiti nanguram kadagiti balbalay da. Naibagayo ka di kadakwada ti atapyo a posible a mastermind iti uram? Wan tatang. Iso ang mapantan to karo sarakan ni Don Placido. Tapno agim tuod dakin kwa na. Nasayad nga ron kasta barok. Ibagam kadagiti gwardiya dito mansyon. Nga papanan tayo, Borog. Ay, sa dino ti papanan tayo, senyor. Papan tayo di Santa Ignacia, apurok dagiti katalunak. Ay, anya ti obraan nyo, senyor. Bueno, inkay kadimat mangtad iti tulong kadakwada. Na, tapno bumanglumanan tinagan nyo. patwa panggis. Uray no agkarayam da iti rigat ita dagiti katalunak. San ko atulungan di dawin no talyawon man lang. Tasanak metan na Mayor. Anya nga rotin tayo obra ni Jai, senyor. Inakibaga kadakwada. Adidan patakderaan ti sigod ang nagdiswan dagiti kalapaw da at dimmapo.
Anya ka diti lutlutuan niyo si datayo, nanang. Ay, pinartek jay agitlog amanok tayo. Ta isot paborito ni Angelaw. Akwa, nanang. Saan nga umay mangal daw ni Anghelo? Ano ya? Nay, tapay. Saan ka di pa'y analpas ti investigasyon dagiti otoridad? Ta saan pa ila ang makaawid ti anak mo? Nalpasen, nanang. Yung kuyugan ka no ni Anghelo dagiti nauraman. Tamapanda ka no iti opisina ni Mayoro. Anya ti mapanda aramida ni ti opisina ni Mayor. Ada ka no ited ni Mayor, kadakwada. Isu ti mapandalaan. Ay, nagsaya at kit din ti agdama ita a Mayor tayo anak. Kaamo na ti mga ase no ada pakarikutan dagiti kakailyan na. Nanang, saan nakas, kini Don Placido idi, ngawanan puso, kinawanan konsensya. Agulimig kayong tatinggan nyo ti bagak. Ure awan dagiti asawa yo, at da kayo met amagidanon kadakwada iti bagak. Inton sumangpeda. Imaya, taumay ko ibaga kada kayo amin anauraman ni balay. Asan kon nga palubos, ngagpatakder kayo iti sigod ang nagdiswan iti dagiti babalayo adim mapo. Di ko na ti bakanan, Mimion. Problema yon, no sa dino ti pagakaran nyo. Basta di ako ni palubos, nga da mapatakder abalay, iti sakop ti daga. Nagyaman kami iti banang kuyog mo kada kami kini Mayor Anghelo. Awanan yaman na kakadwa. May nakasaysaya tunay ni Mayor. Wen, nakatumpong tayo matlang itinagsaya at amayor. Gapukin ko ano, addan materyales sa pangpatakdari manan kadagiti balbalayo. Ay, Anghelo. Ti pa yung truck na mismo tinakailuganan ng iti materyales ayawid tayo. Oh, kumusta tinapanan niyo kada burog, hani? Nalidaya amin dagiti nauraman. Iti ba nang ibaga kadakwada, nasandan na mabalintag batak deriti sigo na nagdiswan ti babalay dadim mapo Agripina. Wala nga, kasano nga rudan no agpatakderdan tulata. Amumatan ti kinatangkan ti ulo dagijay akatalunan tayo. Saan ka madanagan tadda pampanunutek nga ramidan? Tapno saan na magaraw dagiti sigo na nagdiswan ti babalay da. Anya ti panggap mo? Tinagto ka sa rita ti may sa security agency. Manghire tayo iti ado a gwardya mang bantay kadagiti nagbalina na bakante alote. Anya? Wanagribi na. Kasta ti aramidak. Pabantayak nga uray iti uneglang ti may sabulan. Gidaig man, no adda makaitured ngagpatakder iti balay na no makita da nga danton nakagwardya. Anya, imay ni Don Placido, kat imbaga na adinan ipalubos nga adda mapatakder balay ditoy. Nang ilaw, kasta nga road. Una yan, dakdakkel man na naparikot no kasta. Ano ay taramidin may Anghelo? Jakpaya mo. Ano nga talo agpatakder kamlatan? Noramidin nyo reta. Sigurado, nga umay na kayo matlang riribukan. Kan amangan no parba na adagos ti makita na amay patakder. Ano nga rin taramidin may? Panunutan tayo pa'y anaimbag. Noan niya ti umno nga ramidin tayo. Tasaan nyo mat atalaga ako kwa. Ti dagaan na kay patakderan idi dagiti balbalayo.
Tatang, ada ako. Nasipngatan ka mata si Mangpat, baro. Ado nga minti na si Kasumi. Ken ado tinagsasaritaan mi kadag tinauraman. So nasip ng tanak. Wala. Aginanaka nga rudan tamang rabita iton. Tandanin makaluto ni apo mo. Uwan tatang. Kat pangurayan tayo ti pangrabyan tayo. Istorya man nga ron no anya dagiti nagapuanan nyo nagmalmalam. Itay bigat. Napanmiin nala dagiti materialis at tulong ti mayor. Anayo na pagpatakder manen kadagiti nauraman. Sigurado nga ado ang materialis tinapan nyo inala no kasta. Ado tatang. Ken jet truck ni mayor tinangiluganan mi kadagiti construction materials nginted na. Talaga ang nakasaysay at unay ita ti mayor tayo. Bungarot tatang. Ala, oray na uram nagiti kalapaw nagiti kakadwa tayo anak. Katadamot dagos usarinda ang materialis sa pagpatakder. Pagdalat ta parikot tatang. Anya? Anya man ang ti problema. Iti kaawan mi itay iti purok. Napan kano ni Don Placido. Kanda iti pasurok na. Katanya timbaga day jakos paggadon. Imbaga na kano. Adinan ipalubos nga damapatakder abalay kadagiti sigud anakay patakderan dagiti balay da. Anya. Dahita ita tinadagsa na problema dagiti kakadwa tayo. Taagpay sungad na naawat da materyales. Ngam awan mat pagpatakderan dan. Nagloko na Don Placido. Narigat mat nga ipilit dalat tati agpatakder tatang. Taamangan no paribantu mat lang ni Don Placido. Bueno, puno reta. Kanadapayan na ipaulog yun a desisyon ang madimulis dagiti balbalay da. Ngam sana natuloy. Gapo iti temporary restraining order. Ngayon paulog matlang ti korte. Wan tatang. Isa ako nakadakwada nga agtanang dapay laeng. Tapag pampanunutan, noan niya ti umno am aramin. Mama, napanan manan ni Papa. Napan iti may sa security agency, ha? Anya ti mapanay baga? Kaya't ni Papang mo amang hire iti ado a gwardya. Tapno ad namang bantay kadagiti nagpalinan a bakante a lote di Santa Ignacia. Anya? Nagsayatan no kasta mama? Mayat dayta na panunot ni Papa. Tapno saan dan ama patakdaran ti sigud adiso dagiti babalay ta at timma po. Waniha, ket no addanton mang gwardya kadagiti alote. Sigurado ang mapilitan dan tumatla ang apumanaw iti purok da. Nadagsan ti parikot itaabak-baklayan dagiti nauraman anak. No saanan nga ipalubos ni Don Placido apatakdaran da dagiti sigod at isoda. Una nang. Nakpalinan ang nagulo ti sigod ang nakalinlinak apurok tayaw. Gapu iti kinakuspag dayjay Don Placido. Asigod nga amo tayo mata. Tatang? Oh. Apong? Alda na panunod ko a solusyon ti problema ragiti na oraman. No, kayat da. Ken no kayat yumat. Anya tinapanunot mo, apaw? O sige, bagam nga ruden barok. No makita mi amayat, umanamong kami matkiniapong mo. Anya nga ta? No ayaban tayo langan dito'y kimigaw dagiti na oraman. Anya? Panawan da metla ang tinaga ang ilablaban da ang agraryaw. Uray umay daman dito'y kimigaw nga ayon tayo. Saan na kaya tasawan asaan dan at taga San Simon wano taga Santa Ignacia? Sa bagay, kasla ka da tayo. Uray adda tayo dito'y kimigaw.
Pasat tayo latamat ti lugar adim makalan tayo. Wan tatang, ken sukayan dalat tamat dagiti awat da atalon. Inal daw tulat ta ama panday jay. Iso na lang, adayon ton ti pagnaadanda. Sa bagay, nalawad ito'y kimigaw. Wala po. No umay da ditoy. Agbalin mo't na may sa apurok dito ayan tayo. Wen, no adu tayo ton ditoy, agbalin to mo't na purok kimigaw. No kasta, kaya't kyo ti singasing ko, tatang, apong. Kakadwa tayo matagiti umay makipagnaid dito ayan tayo, no kas pagarigan. Kat si Anugutak, Angelo. Uray siyak. Kaya't kumahat nga dadagiti kakadwa tayo nga umay dito apok. Si Anugutak man, no iso ti makita tayo apagsayaatan ti kaadwan. No kasta, mapanak tumanan iji Santa Ignacia. Kat isingasing ko karagiti na oraman, nga umay dalangan makipagnaed dito kimigaw. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggan ti tuloy tinubela na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Amuyo ka di at carbohydrates no ma-ingest mo ket paturugan na ka, di mo ka di napaliiw, ano kasta makaturog dagiti kabalay mo. Dagiti maawagan a comfort foods ket karaman dagiti carbohydrates. Taad daramen na nga amino acid at tryptophan. Isu ang makaturog kalpasan iti panangan wenno taraken ti kinnan kunada pay nga iyang